Хомсомуол болуоссатыгар хоту дойду олоҕун санатан сээдьэр ыаргыстаах балык дьаарбаҥката тэрилиннэ. Онно Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх Валерий Санников кэргэнин кытта анаан-минээн кэлбит. Чэпчэтиилээх атыы буоларын эрдэттэн истибит. Кэбээҕин иккини бэҕэллэбит. Олох үчүгэй чэпчэки. Бу үнүр дьыппа икки үс мөһөөх биэһэн үс мөһөөх этэ. Ол балыгым икки мөһөөх буолаабыт. Онон бу тэрийээччилэргэ улахан махтаныы барабын. Ону бу кэбээһи вот икки мөһөөх. Кэбээһи вот икки мөһөөх. Онтаһына ханнык ыллан? Онтаһына ханнык? Онтаһына бу суука ыллым. Онтон Прасковья Васильева көмүс хатырыктаах күндүтүн, амтаннаах балык маанытын чыыр амсайар санаалаах. Мин бэйэм Орто Халыматтан төрүттээх буоламмын, балыкпын ахтаммын, чыыр эҥин ылан сиэхпин баҕарабын. Уонна бу манна бу Жиганскайдар балыктарыгар уочараттаан турабын. Маныаха дьаарбаҥкаҕа сыана быһыллыыта балык атыылыыр тэрилтэлэртэн тутулуктаах. Ханна чэпчэки да, онно дьон элбэх. Дьаарбаҥкаҕа күндүбээнэ чыыр балыгы холобура дьэ массыына муҥунан аҕаллар. Ону чыыр сыаната 4 мөһөөх солкуобай, күндүбэйэ буоллаҕына мөһөөх 6 уон. Онтон сылтаан дьэ манна уочарат улахана буолла. Бу тэрээһини тыа хаһаайыстыбатын министиэрсибэтэ уонна Арктика дьыалаларыгар государственнай кэмитиэт дьүөрэлэһэн арыйдылар. Салайааччылар этэллэринэн алта сылтан бэттэх республикаҕа балык хайысхатыгар миллиард кэриҥэ харчы угуллубут. Именно биһиги ыһыабыт задачабыт диэн билиҥҥи балсыттар хайыҥҥы балыгы, хайыҥҥы балыгы переработкалаан үчүгдүк харайаннар нэһилиэнньэҕэ потребителгэ таһааралларыгар диэн сыал туруорбуппут. Ол модернизация бу үс сылга конкретно үчүгдүк ытылынна. Ол түмүгэ бу таҕыста диэххэ наада бу выставканан. Онон көрөргө курдук бу нэһилиэнньэ кэлэн атлаһа турарыттан да көрдөххө иһин качество именно уларыйда уонна соответственно биһиги объемун улаатыннардыбыт. Маны туһаайан санаттахха дьаарбаҥка ааспыт сылга эмиэ буолбута. Онон бу иккис төгүлэ. Инникитин да ыытар былаан баар. Ноябрь бүтэһигиттэн хаҕаламмыт биһиги самолетан аҕалыахпыт, онно уже подлетка кэлиэҕэ. Онон бу рынокка эмиэ баар буолуоҕа. Хаһаайыстыбалар эмиэ декабрь бүтэһигин диэки сүрбэ сүрбэ чыһыллар диэки манна эмиэ улахан дьаарбаҥка оҥороннор бу Саха сирин олохтоохторо Саҥа дьыллааҕы остуолларыгар сибиэһэй балыгынан хааччынар дьаарбаҥка тэрийиэхпит. Хомсомуол болуоссатыгар балыгынан дьарыгыра сүүрбэттэн тахса тэрилтэлэр, хаһаайыстыбалар кэлэн быһалыы атыылаан сыана чэпчэки. Онон сирдэтэн бар дьон дьаарбаҥкаҕа сүрдээҕин диэн сөбүлээн сырытта. Бэйэтэ бырааһынньык тэҥэ буолла. Павел Никифоров, Максим Бурцев, Вести.